Hi. Iwui education purpose vang rimeithui kaji video na. Aja ina Tangkhul customary law wui maramli video hi kasemna. Khiwuivang ina semkhala jiakhava, ithumwuili Tangkhul shiyan chikanda customary law hi leisālala, Tangkhul richumnaobingva hi mapass laga lairik hi saikorali maleithuda, katongkhana mapāthuda matheimana. Chiwuivang video hi semlaga, video eina nganākhuilaga theikhavai kajiwuivang kasem kasāna. 1997 li semkahaina law hi, laga 1998 li zatnāphok kahaina. Ithumwui customary law hili Tangkhul tui einava shiyan chikanda hoida lei. Hi kasem atamli karot 808 dala zanga, lansin 800 dala zanga, longshim shongza 800 da hi mati hi 1997 li semngarumser kahaina. Khava ithumna theikhangayiva chiva shiyan chikan hina. Chieina shiyan chikan hili khi mamei zangkhala kaji hi rimeida yanghaosa. Hiwui shiyan chikan hili tuihaoda kazangngaida leiya. Khare akhumli shimyan luiyan, kakhane akhumbana shimluikat, kakathuma akhumli hangashim, akhum matili shokkhala, akhum phangāli shangzan ramzan, akhum tharukli mingpho kasang, akhum kashinili sāreng sā, akhum kachishatali lam, kachikoli thari, chieina akhum tharāpaili luiphat, akhum tharāda akhali phumrai kaphor, akhum tharāda khanili shikaiyan, akhum tharāda kathumli maiyan, akhum tharāda matili pangkat, akhum tharāda phangāli mithit kashong, akhum tharāda tharukli lākhot, akhum tharāda shinili lāpang, akhum tharāda chishatli kashuk kala khamasā thakhum, akhum tharāda chikoli hanga tuikat, hithāda akhum tharāda chiko leida lei shiyan chikanli. Iwui Tangkhul tui pronunciation li makhamashungla zangsāpai maramva Tangkhul tui kaikha hi ina makatheila zanga. Chieina chiwuivang yaron pheomilu kha hili section hili zangda khaleibing hi ithum katongkhana yangngarumsa kala nganāngarumsa. Hili tuikuili Tangkhul Naga Long shiyan chikan customary law da zangda lei, tuihao. First, hili mingpho, shiyan chikan hiwui aming Tangkhul Naga shiyan chikan hora. Ithum hi Tangkhul Naga shiyan chikan da hoki kajina. Chieina kachi vāshungda zatnāra. Application and extension. Yan hi Tangkhul tui eina law li yan da hoida lei. Yanzā hila, mayonzā hikathā hila, law li kahāng sāra. Chieina yan hi Tangkhul ngaleili kala ayarli khalei kha longnao, yarnao kala mipha kachivali zatnāra. Tangkhulwui Ukhrul District, Kamjong District li kānshoklaga Tangkhul apam ngateida pamzat haisālala ithumwui customary law hi applicable sāi da kahāngna. Apam kala atam, shiyan chikan hi Hungpung, Huntung awunga A.S. Wungnaoyo Zimikwui shimli, Tangkhul Naga Long shimna kapangmi kahai minganinbing, dated 8 December 1997 thang khamayā khuimi kahaina kala yan hi TNL Longshimna 9 February, oh, 9 January 1998 eina zatphok haira. Hili definition da zangda lei, theikhangayi meikhai khami. Ima wunga wanli. Sharbahor peida sālaga mi pankhavai ram somkhavai phungphā kharena meikhut khutkhare chili awunga hoi. Awunga hi rida meikhut khutkhare chili hoi da hāngda lei. Wungpam hi mangacheipaimara, makhayeipaimara, kala mangathapaimara, chiva malopaimara, mayorpaimara, mangapaipaimara. Awunga apam hi ithumwuiva hereditary na, chieina khayorla mayorpaimana da zangda lei. Kha shimluikat awungana nao maleithuakhava, naomayara maleithuakhava, shimluikat eina minarpai da hi exception li zanglapai. Chieina kakhane pana yaruina ramsom kathar phālala yaruina kapang kakhui mi chili awunga hora. Chieina awunga hi hithādala kapang kapai. Chāmeithui kajipa chi yaruina ali awunga sāngasakra da. Definition wui thili shimkhur. Shimkhurwui definition midalei hili. A li, mayarnao akha eina shanao akha rasi sāda shim akhali pamkharum chili shimkhur hoi. B li, angashirvawui naongarābing chili shimkhur, chila shimkhurna. Chieina C li, avāva khaleiya long ngashamnao chila shimkhurna. D li, ruikakhuiya nao chila shimkhurna, kala nao chili shangzan sangmi phalungra. Angashirva ithum Tangkhulliva mayarnaona ngalā ngashirpaiya da khamayā lei. Chieina angashirvawui naongarābing chila shimkhur akhali zangserra kajina. Chieina avāva khaleiya long ngashamnao jiakhava, avāna khangatei akhali vāngasoilaga nao khuikhaungpa chili ngashamnao kajilapai. Hi iwui theikakhuina, chibing chila shimkhurna. Ruikakhui jiakha adopt sākakhui, miwui nao, iwui nao sāhaora da hokhuikahai chilina. Chibing chiva shangzan sangmi phalungra jidalei. Meiphung katak, avāva akhana kapharā nao chili meiphung katak hoi. Vathei, mayarnao akhawui phākhalonwui nao mayarnaobing, ngashirvawui nao mayarnaobing, long ngashamnao mayarnaobing chili vathei hoi. Mayarnaobing mangli vathei hoi. Shang or shangnao. Shimkhur meiphung katak vathei kala athumwui eina mayākasang naobing chili shang or shangnao hoi. Shimshang. Shimshang. Shang ming ngatateilala sāshai, khormang, shimsak khangaruma shangbing chili shimshang hoi. Chieina shimshang eina shangnao hi kateokha ngatei, shimshangnaobing hina meiphung nganailāk kahaibing chili shangnao ho jina. Chieina shimshang jiakhava, shang aming ngateilala khare kachāng awui ngarumsai ji kajibing chili shimshang ho jina. Kha haklala teolala leiret akha leilaga ramphat phālaga ramsom akha ram khangavā awunga khalei chili kha hoi. Ungva, kha akhali khaleiya awungawui mawun kazābing, sākho kashaibing kala shang khani or kathum langmeida awui akhava akui kasābing chili ungva hoi. Ungva pam mangarumsangpaimana. Ungva pam hi aruiva chākha masānathu kaji thei. Ungphem. Ungvali sākho ngakai kashai shang akhavābing chili ungphem hoi. Hila chākha masānathura da khui. Shang akhavā sākho makhangarinna hangva pam khaleibing chili shang akhavā hoi. Chieina sharbhor dao, ceremonial solemn ritual law. Sharbhor. Mikumo akhawui kharing kharak kala ashangvawui kharing kharakli kathi shongza ungshung vāshung peida kazing ngalei kasā akhavāli suikahai kala mingzailaga shākhi kasā otsak otchin chili sharbhor hoi. Sharbhor khamayon chili shar hoi kala shang kakai chili shara da hoi. Shara kachiwui shongran lei, sākashara ot masāakha ringra, kala sākashara ot sāakha thira kachina. Chiwui khamachut otsakbing 1li, makhamashung ot sāphāphā shara, 2li, makhamashung ning phaning phāphā shara, 3li, makhamashung tui matui phāphā shara. Hibing hi shara jina. Shara. Hibing hi sāakha thira, hibing hi shara chi hi kaiakhava thira, kha chi masāla khamayonbing chili ringra kajina. Chi masāakha ringra kaji. Chieina mi avava or mi kachivana sharbhor shar mayon phalungki kaji lei, kala ashangvana shār pahor shār mayon phalungki kaji lei. Chiya, Shimthari, Luithari, Phungphat Ramson, Ramsom Leiret, Shimthui Luithui, Haokho Khayang, Harkho Khayang chida leira he. Kapa Khayang, Haru Khayang, Khamachut Khayang, Rukhong Kakhon, Khu Khangakham, Phanit Phanao, Kaphami, Ramphat, Luiphat, Phumchifu, Makho Kazang, Rihai Kata, Mawon Kazai, Rai Kasā, Chikhur Khamathai, Khangalang, Harkhari Khalan, Shimsak Luivat, Tarung Kasang, Khangai Kasang, Mamachi, Paimachi Khamasher, Har Khamakhon, Ramyao, Thisham Kasham, Kazai Kazang, Shokkhala Mili Khon Kashi, Raitha Kahai, Mirar Khangapaili Khon Kashi, hikathā hi shār pahorli khāngsanga, chiwui vang shār pahor hi saklāk eina mayonna. Ithumwui phanit kathāla shār pahorli zangserda lei. Chieina shār hi ithumwui ain haophok khavai eina ithum Tangkhulwui customary law wui athishurda theikhangai. Arui hi tuihaoli zatva china. Chieina mi kaji hi mayarnao shanao khaninili theivaira da zangda leiya. Ayaonao san jiakha minor age. Ithumwui aruirui zatkhanāli jiakha zingkum 18 makakā bingli minor da hoi. Shanaola mayarnaola yarshin masingrang kajibingli ayaonao san hora or chithāda theivaira chi. Chieina yarshin jiakha majority zingkum 18 kakahaibingli yarshin singkahai da hoi. Chieina yarshin jiakha majority li kahāng. Majority jiakha zingkum 18 plus bingli. Chieina mawun, wungnaobingli yarkatā otphun or otshinbing chili mawun hoi. Mawun jiakha portfolio da zangda lei hili. Chieina minister bingna ot portfolio ngayāra, ana education khuiya, ana finance khuiya, ana power khuiya, chithāda. Chili mawun ho china Tangkhul tuina portfolio li. Ramsom phākharā, kha somkhavai phākhuilaga ashār pahor peida sālaga meikhut khutkhare chili ramsom phākharepa da hoi. Meikhut khutkhare, phungphat ramphat chili mei machon khare chili meikhut khutkhare hoi. Zungphun, mirai sārai khalei atamli chāngvai kazei zungphun hoi, kha shāng eina shāngwui alungli zungphun khangarum lei, kala zungphun makhangarum lei. Zungphun hi i khikhala matheithura. Chieina hili ina khu eina kha chi matheirarmana, maramva atung azing hi a eina u hi makhetmithuda marakhali chi confuse sākahaina. Ara ithum shimlui yan akhum khare yangsa. Section 1 li, avāvana naongarābingli shimlui lan ngayarmilaga chitun katā chili shimyar luiyar hoi. Hiwuili A, clause A li, avāvana naongarābingli miran athishurda khararali shimkhok kala sangmi khangayi chi mira, avāva thihaisāakha amei khararana akato ngarāli angayei sāmira. Clause B li, section 1 wui clause B li, kalikha phākhareva thihaida ngalā phālonlala, ngalā ngashirda nao leisālala, phākharewui nao kharara china kharara shon sāshonra. Clause C li, agahara thihaida preiva mathiranglakha shimlui kating pamlala mayorzāpaimara. Avāla thihaida shimlui katnala mayangtheiakha mafa kathui naongalāvabingna avāwui honkam eina mayon pamra. Clause D, kalikha awunga thihaida apreiva or naongalāva ngarāna shimlui mayorla kating pamsālala, wungpam pava shimlui katna khuipaira. Chi awunga chi shimlui katna khuipai, athang awunga chi. Hi mayorpaimara, makheipaimara chisālala, shimlui kat hili thāda kheihaoki jina. China last, hina exception. Chieina clause E li, Shanaoli shimlui mayarlala mirin athishurda ngachān sāri, ham, sinā lupā, shakei, mangum, thongthang hikathā chiphunpaira. Shanaova Tangkhulliva immovable property hi makhuipaimana. Kha movable property va khareiwui eina khuipaisai. Chieina ithumwui concept li khanguiya khaleiya. Shanaobing shimlui kat makhuipaimana jiakhava, immovable property bing mangacheila leihaoki kajibing hi makhuipaimana kajina. Kha khangatei lan saikora chiva khuipaisāra, movable bing chiva. Chiva avāvana sangmipai, achinā ngarāna sangmipai, maramva mingpho hi mayarnaoli pass sāmaronhaoda patriarchy sāhaida kajina. Akhum kakhaniya shimlui kat hina section 2. Shimlui kat. Mi akhana mi akhawui shimlui kakhui chili shimlui kat hoi. Clause A, anaomayarana avāvawui shimlui kakā chili shimlui kat mahola akhavaiya hoiya. Shimlui kat. Shimlui kat hiva naomayara maleithuakha chili khamipa chili shimlui kat kahona chi. Hi iwui vangla definition hili kathar thāda theikhui. Chieina clause B li, meiphung shangnao thishum vāyum haida nganaimeikap kajipana shimlui kakhui chili shimlui katna. Chili shimlui katwui definition zanghaira. Chieina clause C na, kachikathā mi akhana kalāshida naoyo masamphangthuda awui chinā ngalā or shangnao nganaimeikap kajiyana mirar athishurda kakhui chila shimlui katna. Clause D, shangnaona shimlui makāpaimana. Oh, sorry, sorry. Shanaona shimlui makāpaimana kaji. Chi hili shanaona shimlui makāpaimana kha, shimlui makāpaimana kajina chi. Kha property va khuipai shanaola. Property rights va lei. Clause E li, shanaona shangzan khuihaida awui shimkhur or meiphung thishum vāyum haiakha awui pāngpumna shimlui kāpaira, kha shanaona, shamnaona shimlui makāpaimana. Shanaona, hili shamnaona da kazangda lei. Shamnaona jiakha avā maphākakhuinaobingna kahāng. Chieina hi, clause F li shamnao da zangda lei. Avāva maphākakhuiya nao chili shamnao hoi. Kalikha awungawui naothunbing thishum vāyum haiakha ali phungphat atamli ngasokhaunga shangwui mirar or shimrar miran athishurda maron maron eina wungpam shimlui kāpaira. Clause G li, kachikathā shang akha thishum vāyum haiakha awungana shimlui kāra or shimlui khuira, phungphatli ngasokhaungbing. Khuira, phungphatli ngasokhaungbing. Hi awungana kalikathā shimlui kat kāpai maleiakha awungana khuira kaji. Shimlui khayor, hina section 3 li shimlui khayor da zangda lei. Kasak leihaoda, leiman zanghaoda shimlui khāngkashok khayor chili shimlui khayor hoi. Hi clause A li, kachikathā shimlui yorka jiakha rimeikapta meiphungli chiwui thili shangli khuikāra, khuikhangai maleithurakha ayar shoknaora. Chieina ithumwui shimlui yorra jiakhava rimeikapta ithum meiphungli mi sanghaifara, laga meiphungwui mibingna makhuiakhava shangli khuishokra, shangwui mibingna, shimshangwui mibingna makhuiakhava ayar shoknaora kajina. Clause B, lamshai yorlala meiphung shongna or khana makhuithuda ram kateili yorsanghailala khangachā kha khani chiwui thari masākhaipaimara, shangda zangsāna. Meiphung shangna ithumna lamshai jiakha ayarwui ngaleibing, shimpam makhaningbing hi kahāngpai. Chieina akhum kakathumali hangashim. Section 4 li hangashim da zangda lei. Khawui awunga kala awui ramli khalei shang shangwui hangapam kakābingwui shim chili hangashim hoi. Awungawui ot ngarut, section 5. Clause A li, awungana hangawui akui sāra, hangawui karot awungawui shimli pamra. Clause B li, hangashim kazip awungana homira. Clause C, hangawui tuitak saikora awungana khak tāmira. Clause D, khawui mawun awungana singra. Chieina ithumwui Tangkhul ngaleiliva awunga hina head na, katongkhawui head na. Section 6, hangva kala ot ngarut. Hangva hi shang shangli hangva pam khaleibing china hangva pamra. Clause B li, wungpam hangva pam shang shangwui mi akhana mathun chihokapaira. Clause C li, shangzan, ramzan khuida rākazanga mili shangli hangva pam mamipaimara. Clause D li, awunga wungva hangva pambing hi mangacheipaimara. Khava aruiva zatkhanai ngachei mamānhaira. Clause E li, khali kashok tui saikora shangwui wungvabingna ngamenmira. Tuirei makup kharar chi hangva shimli khuikara or khuikapaira. Hili khali kashok tui saikora shangwui. Kalikathā ithumwui Tangkhulliva ngalā tukhai sālala or li ye sālala, khali mipa chi ashi shang eina, or akpa shiwui, li mikahaipa shiwui, shangwui khararnaobing zanglaga ngamenmira kajina, ngamira dala shijina. Tika conciliation kanali kahāngna. Arida shang eina shangna chākhui khami kajipa chili kahāngna, kha tui chi makuprar akhava hangva shimli khuishokra kajina. Clause F li, kha eina kha akhawui tuishot saikora kha khaniwui hangana ngazekra, makuprar akha longphang longrei vāra, tuishot chi longreiwui tuitak eina vaira. Tuishok akha hangashimna namhot hora or homira. Tuishok akha china. Then clause H lina, kachikathā kha akha eina akha, mi akha eina akha, kha ngatei khangarok tuishot leihai akha, shongvana shongrawui awungawui hangashimli tuikat kara. Shongvana shongrawui awungali. Thākha ithum English eina khalatchoka petitioner jihaora shongvali, shongrawuina respondent. Chieina respondent hi kha akhali leiakha, kha chiwui awunga hangva shim chili petitioner pa china tuikat kaki kajina, awui case chi chili vākhui kaki kajina. Hanga sāshai, ithum Tangkhulnao sākashai hi important sālāk kahai akhana. Section 7 li zangda lei. Clause A li, hangva sāshai saikora awungawui shimli shaira. Chieina clause B li, shongran saikorawui sāshai akui awungana shaira. Wungvabingna kachichāwui shairan shaira, khangatei sā chi hangvabingna ngarumra. Clause C li, kha khaniwui hanga bichar kasāwui sāshai chiya, sākui awunga khanina ngalak shaira, ngakai shaira. Sā katai chiya, kha khaniwui wungvabingna wungva sāshai shaira, hangvana ngarimran ngarimra. Clause D li, kalikha sāming shimit mihai akha kashimitpali shongran tāra. Ithumwui sāming hi pai matheithura. Chieina next lina section 8, zungphun sā, rai sāshai. Sārai miraiwui vang eina kharikvana tuingashit sā kashai chili zungphun sā hoi. Sārai mirai leiakha zungphun sā shai. Clause A na chi. Clause B lina, zungphun sā kashaili makazanga mi chili kharikvana hok akhawui wai shini, rupees 10,000 da sanghai lei, ara wai shini va lakh akha kaolupai. Thing 10. Kalikha mamiakha khana khangarengla ngarengra. Sāshai, hili sāshai da zangda lei section 9 li. Kharar theipai khavai sāming yaikatā, yaikashai chili sāshai hoi. Chieina ithumwui sākashai hi Tangkhulva sāming ngavā chi zatna. Sāshai mayorzāpaimana, makhayeipaimana. Shangwui khararana ngazanhaida vakshok or kashong meirong mashok kharar or matha kharar tharan awui sāshai chi shangwui mi akhana vakshok nganingmida shaipaira kha akhavana hankhuiluipaira. Chieina sāshaiwuina, tip chungkha mazangthura. Hangva yanret. Hangva shimli zatnaki kaji shiyan chikan chili hangva yanret hoi. Hangali tuikat kakā saikora hanga shimli ngazekra. Chieina clause A. Clause B lina hanga shimwui yanret leira. Ithum ramramli hanga shim pamaka chiwui yanret chikha procedure li kahāng. proceeding kathāda, process chi kathāda zatra kaji chi kahāng. Eina ara akhum katharukali shokkhala da zangda lei. Shokkhala hi ithum Tangkhul saklāk eina mayonna. Section 11. Rasa sākashar, mangakum kapai, ashee azā khangarum, rasa sākhangarok chili shokkhala hoi. Vānaoni, vanaoni, rihāni, zarpani, meiphungshang akhawui zarpa ngarā ngakum khangarok chi shokkhalana. Chikathā mibing chiya, ala awui naothotbingla khawui yaruiwui kathāna otchin masingpaimara. Clause B li, shokkhala mi chili khawui eina kasham haora, hiwui tungli shongran rupees 5000 only yaruina theipai khavai hangvali mikara. Arava shokkhala hi ithum saklāk eina mayonlala, mamayon kharar thāda kachungkhana nguikahai lei. Laga kashamra jilala kali kasham vāra, maom chi thāda masākapaila khalei lei. Section 12, chinao ngarā khangakum. Oh, chinaora khangakum. Avāva akhawui chinaora nganaiphai kahai rasa kasā khangakum chila shokkhalana. Chikathā mi or mibing chiya awui thotli chiya kha or yaruiwui kathāna masāpaimara. Vāhai kathum makāranglakha ngakumhaiakha yaruina theipai khavai shongran 5000 only hi tāra. Chieina generation kathum makārang kasā chili mangakumpaimana kaji. Section 13. Kachikathā avāvali vakhalat. Section 13 na vakhalat. Kachikathā avāvali nganaiphai kahai, maphaheilākrang kaji aravali khangakum chili vakhalat hoi. Chikathā mi or mibing chiya khawui or yarui kathāna awui thotli masāpaimara, kathumshi mapaheiranglakha ngakumhaiakha yaruina theipai khavai shongran or khangai rupees 5000 hangvali mikara. Vakhalat shokkhala. English liva incest da thāda hi khanini hi ngarumlaga lei. Section 14, wungpam makhui kapai. Clause A, awungana lākhotli sholahaiakha sharbahor mamachi paimachi mamashao kapaiwui vang ala awui naothotbingla awunga masāpaimara. Chieina clause B, awungana chinaorali sholahaiakha awui thotli awunga masāpaimara, kathumshi mapaheirang kaji. Okay. Clause C, awungana kathumshi mapaheirang kaji aravali valathaiakha or ngakumakha awui thotli awunga masāpaimara. Lākhotli kaihaiakha alila awungalila yaruina theipai khavai shongran 5000 tāpapamra. Clause E, mi akhana kha khaniwui awunga masāpaimara. Clause F, awunga kha nothāhailaga kha khangatei akhali vāsomhaiakha kachama or khare kha chiwui mawun masingluipaimara. Ara akhum kaphangā. Shangzan ramzan, section 15. Kachikathāna awui shang or kha horhailaga khangatei shang or kha onthui kahai chili shangzan ramzan hoi. Clause A, kachikathā akhana kha khangateiwui mi sāhaoka chiakha awui pāngpam phākhuilaga kha chiwui mi or richum sāhaira da theipai khavai pāngpam shang chili kala hangvali sāsangkhami eina ngasoda ana pān kasā kala chiwui awungawui khamayā lairik chitheira. Clause B, richumnaona shangzan zanglala shangzan sā leiphalungra. Shangzan sāva leiphalungra. Richumnaona shang khangateili vāzangkha. Clause C, shangzan or ramzan zangkahai mi china shang or khawui eina shokluihaoka hanunghaoka chiakha raivao sangmida pāngpamli run khangayi hanmihailaga shokpaira kala jaishunda pāngpamli haimiphalungra. Kazei masingthuda chiva mazatnaluipai. Section 16, akhum katharuk. Ina mingpho kasang. Mingpho kasang. Kachikathā meiphung shangwui khararashi thishum vāyumhaida Shimluikatna kharar mingphok kasang tharan Seilui, Seichang, Chaoleng chi shailaga phok kasang chili mingphok kasang hoi. Amei Seilui, azeli Seichang, Chaoleng, Muken, Awunga, Hangnga, Wungnaowui khamayā. Wungnaowui khamayā shongran 5000 tāra. VA li rupees 2000, akhavāli rupees 3000. Amei Seilui, azeli Seichang, Chaoleng, Muken, Awunga, Hangnga, Wungnaowui khamayā shongran. Hi mingphok kasangna. Arui chibing shongran chi matheithura kathā chito phamda namna. Mingphok kasang hoi. Chi chi sākashai, sāshailaga mingphok kasang chili kahāng. Kha hili shongran kazang hi mathāda clear masānathura. Kharar pheiham, Section 17. Khali shangli, shimkhurli, kharar leilaga akato ngarā shimluikat shongranna kharar ngapai phapha kaji chili kharar pheiham hoi. Hiwui shongran rupees 5000 only tāra, VA li rupees 2000 kala akhavāpali 3000. Ithum Tangkhulwui shang kharar khangapai hi case kachungkha lei jithai. Chieina kharar khangapai hi masāki kajina. Akhum kashiniya, Section 18 hina sāreng sā. Ramsā renglaga kakhui sā chili sāreng sā hoi. Tangkhul atung azing zingtun kala zingsho sāreng dan ngatei khangarok leiya, apam kaikhaliya. Sāfa, clause A, sāfa kasingana akui khuira, kathatali aphei, akhao tishatta mira, kha pheiha makaseila pharthat kapthat akha aphei tongda mira. Thimuili apāng akhao tishatta mira. Kazun kazattabingli ram namsā sāda ari mira. Khangatei akhana sāthat pharthat kapthat kharena akui khuira, thirunpana akho khuira, kala kathi ungthei kharepana arap khuira, kateibingna katai sā chi ngarimra. Ara sāmaring tuda, hiva chākhala makānnaluilapai. Akhum kachishatda lam, Section 19 na lam. Leiret masālala kha kachivawui leiha chili lam hoi. Kha kachivawui lam hi awungawui mingli leisera. Khawui khana shichinra. Vākazāwui lamshai maleimara, lam hi mi avavawui or shangwui leiha, luiphat ichichāwui khaleila ngavaiya hi mayorzāpaimana. Chieina shaphaolapai. Lamshai, Section 20. Luisā akhavāli vākazābingna shaikhami chili lamshai hoi. Awunga maningla luisā khalei chili vākazābingna lamshai mira. Lamshai. Lui mashat. Section 21. Kachikathā mi akhana khangatei mi akhawui ngarā lui ahāng khavā chili lui mashat hora, lui mashatwui aman lui lui chiwui athishurda leisera. Section 22. Luiyan. Ngarā lui ahāng kangkui kala ngahong lamwui kashi kaphā shiyan yangkhami otchin chili luiyan hoi. Chieina arui ithum miwui luipamli vāzangrokha luiwui athishurda khami chili lamshai lui mashat da kona. Chieina ithum lui vākazābingwui law chilina luiyan da hojina. Rashong eina raka, hina Section 23. Khangachā rashong leikasā kachamali makānda matungda rashong singthar makhuipaimana. Khangachā rakachai maningla raka singthar machaipaimana. Rashong jiakha lui, ngarā lui vākazābingna tara shongfa semlaga tara long khavai kasem chili rashong kahona. Rairen, Section 24. Luishai rashong kotrumda tara ngaraichāda samphang khavai thingkhong retkasang chili rairen hoi. Apam kaikhaliva ngalei eina ngaleiwui chili tara malongpaiakha thing eina longkakhavai semkasang chili arairen kahona. Section 25. Lui mazingda khalei rashong makhangarumbingna matungda khalei luiwui tara pokhuida lui vākazā chili rapot hoi. Rakazaili langpāng mazangakha rapot mamimara, langpāng china langpāng. Ot masāngachonakha rashong kasemli rapot mamimara kajina. Section 26. Luikai. Ratak kaphat, tankui sākakhai, rashong kaphen, rashong chuikakhai, khaichum phutkhari kashi, mathā khali, mathā lui, ngavei pheikhami, lui thari kaphur, ahang luiwui yāmgui theishirai khali, luiram sākhai khami hikathāli luikai hoi. Luiwui, hiwui shongran rupees 2000 tāra. Hili shongran paisa eina zangda khalei kateoteo mang zangai kha ara zatkhanā athishurdava karotnava chungmeida mida leira. Thingyum. Section 27. Thingkhamwui or ahangwui yokkahai, clause A, thingyum. Mafuthing, thingyum jiakha thing khalili kahāng. Mafuthing, thingzi, leiphang, matang hikathā hiwui shongran rupees 1500 tāra, kala khuikahai thingmanla thingwui athishurda hanmira. Clause B li kaha or kahashonli rupees 200 shongran tāra, kala kachung kateo athishurda aman chi runkāra. Ara akhum chiko thari, section 28. Khu khuwui ngalei mi kachivawui lui ahang akhava ngatateida khalei athishurda leiret sāmi kahai, kala lungguishunmi kahai chili thari hoi. Thariwui vang lungguishun akha kongphungda shun phalungra. Thari, ithumna ngalung chi, leili kotzang kakashun chili kahāng. Chieina shim thari, lui thari khangapai, hina section 29 li zangda lei. Tangkhulli shim thari, lui thari hi ngapai zarlāka. Shim thari, lui thari, kongra, phungren kala luikai, zangkhamei, shokkhamei, khangapai, ngapai khangarok chili shim thari, lui thari khangapai hoi. Hikathā ngapai khangarok tharan, mashun ngalei, ngaleng ngarokta leihai akha ngaleira mangra, mang khangarokwui bichar sak eina sāpaira. Clause A, ngaleira khamang angashut maungshungranglaga ali or ashi shimkhurli tuingashit athishurda kathi kasār kala kashi rāshokhai akha chipāna khayonna. Clause B, tara kazang. Tara zangakha ngaphong khare china khayon sāra. Atamna minute akha kathukna feet matili masui katā. Clause C, hikathā otshot kharā tharan kapi khangayi, khui khangayi tuingashit khuilaga shoi sāngarokta shākhi khami mashunsak sāngarokra. Hiwui deposit kaham karot 800 eina zatra kala khayuiya pāli hanmira. Clause D, shanaoli tara shākhi mamipaimana. Hili shanaona tara shākhi masāpaimana da zangmida lei. Shākhi nganingkhami. Section 30. Mik eina kathei, khanā eina kashā mashun hāngkhami chili shākhi nganingkhami hoi. Aruina section, arui section pāshok. Aruina section 30. Chieina section 31 li phuham. Kazing ngalei kasā akhavali suihaida, mingzaida, phuhamlaga tuingashit kasā chili phuham hoi. Chiwui khayon chi ngaleira khamangli ngaraichāda khuira, phuham deposit karotli ngaraichāra. Chieina ara phuham hi tuingashit kasāli kahāngra. Akhum katharālina luiphat. Chieina section 32. Sharva ngalanglaga harra yangra, kapā yanglaga ahang utkhavai lui aphā kasang chili luiphat hoi. Kachikathāna kaida apam ngateida uthaiakha shongran rupees 3000 tāra, luiphat. Khare kachāngwui sharbahor sā jina, lui mavāpaira jiakha sharbahor sālaga hi vāpaira da phākhui. Kha sharbahor masārang kaja apam eina vāakha chili fine tāra kaji zangda lei. Section 33 na akhum 11, phumrai kaphor. Awo ayina shitsang kasā athishurda mi ngasengsenglala ashee makhangarumma phasā makatharana da khuikasā chili phumrai hoi. Phor akha rupees 1200 tāra. Khamang phor, section 34. Richum kala richum sākahaiwui thili richumnao maningmana da kaphor chili khamang phor hoi. Hiwui shongran rupees 1200 tāra. Section 35, maishat. Kachikathā khangazanna phasā kai kashoi zakkashi chili matui phaphāmi kahai chili maishat hoi. Hiwui shongran rupees 500 tāra. Ithum hi social values li zangra hi. Shei kasami kathāli matui phaphā khami kathā chili maishat da ho jina. Hiwui shen chikān athishurda. Section 36, mayom morlan. Section 36 wui clause A. Yarui kala hangva kazipli kachikathā tuilang morlang tui khamatui chi mayom morlang hoi. Hiwui shongran rupees 1000 tāra. Clause B li, hangva zan ngazek pamli kachikathā shanaona mayum or morlan tui khamatui kala kashan kakathan hikathā kasā hi hangvali kachipatna da khuira. Hiwui shongran rupees 1000 tāra. Hili morlang tui khamatui chi akshida ishi TNL wui president eina awo Luithui. Akha, Luingam Luithui. Shiwuili morlang tui matui hi kaji akha case akha leida lei. Section 37. Yomhan. Kachikathāna mili mashitsanglākla taptap hāngkhangarok, hāngkhangarok chili yomhan hoi. Hiwui shongran rupees 1000 tāra. Mashitsanglākda matui hāngkhangarok chili, matui khami chili chaora. Nganingphor, section 38. Khanuk shinga mayangla, mashun makhui, apong mayangla mili maishi khavai hāngkakhui chili nganingphor hoi. Thāda hiva yomhan nganingphor hithai ngarai sāda lei. Thizai, section 30, thizai. Thikahai mili kharingana tui kashi, khamashat tui kahāng chili thizai hoi. Hiwui shongran rupees 1000 tāra. Mathir phungwui, section 40. Kathiya phasā machifuranglaga, kachikathāna yonda kachipat, mashitkasang ot kasā, sāmashat chili mathir phungwui hoi. Hiwui shongran rupees 1000 tāra. Section 40 lina tuihat. Tuingashit sāhailaga kaikahai, hatkahai chili tuihat hoi. Hiwui shongran lupā tuingashit mayākhangarok, mayāngarok kahai chi hanmira or mikāngarokra. Tuingashit sālaga paisa eina tuingashit sākha chi hanmira kaji. Tuihat. Tuihat hi khangateilila zangsāra, khanao section li zangsālapai. Akhum 12, shikaiyan, section 42. Shimli kakai sāyur vāyur saikorawui vang zatna kapai shiyan chili shikaiyan hoi. Mahapai kachāng, ili kachāng matiwui lungli maningla sei machipenpaimara. Clause A. Shiyan kaida chipeng akha chiwui shongran rupees 500. Kalikha, clause B li, kalikha sāshimānmi kahai leiakha ot chiwui athishurda ngateida runra, khareli sei kachungkha kaizaida. Hiwui hi zatna sāpai, arava sei makaingarokthura. Section 43 na seihom phung. hila seiwui maram sāra. Seihom pamkhavai chili Seihomphung hoi. Clause A. Seihomphungli sā khalen kasui kasang sāchom phut akha rupees 500 fine tāra. Clause B. Sāzahai akha, thihai akha chiwui athishurda chān ngazekra. Section 44, Seipong. Seihomshok homzang khavai apong chili Seipong hoi. Seikhor, Seipong maphinpaimana, phinhai akha seivabingna sāphutpaira, seivabingna sāphutpaira, phin akha shongran rupees 500 shāphangā tāra. Seivabing jiakha shakei seiwui akhavabingli kahāng. Seikahoma, Section 45. Sei khangakuiya chili Seihoma hoi. Seikahomali mayompaimana, yom akha, yomsak chiwui athishurda kashong tāra. Section 46, Seiluiyan. Seina tharizatda theishirai shaimi sākazam khami chili Seiluiyan hoi. Clause A li, Seikahomawui pāng eina shok akha Seikahomali tāra. Clause B, Seishim or Seihai eina shok akha seivali tāra. Fine chi seivali tāra kachi. Section 47, Shakei. Shimli kakei sāyur vāyur katongali Shakei hoi. Shakeili yankashai thikhavai kasā chili kahak kateo athishurda shongran tāra. Silui or Seichang, rupees 100 to 800. Hibing hi mapāshokluimara. Kha shakeibing chi Seimuk, Hok, Phu, Lami, Har, hili kazanga aphei mati kakā shakei saikora atungwui shongran ngahiaolaga shongran tāra. Yanshaihai thihai akha ngarai kaja shakei maningakha aman eina runra. Shakeiwuiva aruila zatnapaira. Section 48. Shakei yum. Kachikathāna awui makhaninga shakei ngathumda sākathat chili Shakei yum hoi. Hiwui shongran, Clause A li, sāthat kahai chi ngaraichāda shakei or pheisā eina hanmira. Clause B li, akhavali maishatwui rupees 500, hangvali rupees 500 kala teokhamei shakei akhavali rupees 100 kala hangvali rupees 100 mira. Section 49, Shakei let. Kachichāwui makhaning shakei likakhui chili Shakei let hoi. Hiwui shongran hi shakei yumli ngaraichāra. Section 50, Sei ngatakthat. Sei khani ngataklaga thikahai chili Sei ngatakthit hoi. Clause A, hakkhameiyana teokhameiyali takthathai, sāzamihai akha seivana, seiva khanini ngahakshaira, kala thikahai seivali sei chiwui aman tangkhai runkāra. Clause B, kachikathā sei, seihai kānshoklaga khangateiwui seihaili vāzangda thihailala shongran maleimana, kha kateiwuili khaithathai akha sei chiwui aman runra. Seikhamang, Section 51. Seimang da Facebook li sangkakā leikapai. Section 51. Kachikathā seishang akhali khangatei sei ashangwui eina rākazang, vākazang, zatpapa kaji sei chili seikhamang hoi. Kha ara seishang maleithura. Sei avava mang mang kazatna. Clause A, chikathā seikhamang chili seivana langhai sei ngatang rupees 200 milaga ngatangkhuira. Clause B, kachāngli rupees 200 plus rupees 100 milaga ngatangkhuira. Chiya seihom rupees 100 na, kala sei ngatangman rupees 100 na. 200 plus 100. Clause C. Kha chiwui hangvali pao report milaga hangvana khongnai khabingli notification milaga kachāng kathum henhai akha claim masāluipaimana. Kachāng kathum henhai akha claim masāluipaimana. Section 52. Sā khalen. Ramsā man thikhavai khararli ngongli khalen kasang chili sā khalen hoi. Khalen, clause A li kasui, B li sāchom, C li marichap, D li hong, E li pheikap, F li sā khalen. Katonga hikathāli khalenbingli milum, seihom phung, chānrei chānrāwui utya masāpaimara, kalikha shakei man akha, shakei pheisā mimanda thihaiakha mithit shongran tāra, khalenli khaman chi leiakha sā chi hanra kala shongran rupees 500 tāra. Clause G, khalen kasang hi lam akhavāwui khamayā khuira kala lam akhavāli apāng mira. Clause H, kha khangateili sā khalen or sā khareng khai or khuikhareng hi masāpaimara, kali kharengakha shongran rupees 1000 hi hangvawuina. Section 53, vānao khalen. Vānao mankhavai, tukhuikhavai kasā chili vānao khalen hoi. Khalenli khamanna vānao chili liakha shongran rupees 150. Khuilet, Section 54. Minam khuisā masākahai khuili. Kuisā, minam kuisā masākahai khuili liakha khuilet hoi. Hi tuiyār hi pamthamni. Khuireili rupees 1000, khuirali rupees 500 tāra hiwui shongran. Mina kahai khuili akha jira. Hina Section 54. Section 55 hina kahā khuilung. Khuilungwui khuira kahā kathā khaliwui shongran, khuilungli rupees 3000, kahāli rupees 500 shongran tāra kala khuirei honlaga miwui or kha kateiwui lamli vāzanghaiakha lam akhavāli khuihāng akui chi mira. Section 56, khairi kasang. Clause A, luili kala kongli khairi poison masangpaimara. Hikathā sanghaiakha shongran rupees 5000 tāra. Ichichā ramwui kong, ngayi kala shoipam akhavā leisera. Akhavāwui khamayā makhuila shaosang kala bomb kapsangakha shongran rupees 5000 tāra. Akhum 13. Meiyan. Section 57. Mei kasāwui riyan chili meiyan hoi. Mei masāphapapaimara. Section 58. Meishut kashong. Kachikathā mina meiphai mathāda masāla mei sāphapada lam or mei chuihaiakha meishut kashong rupees 5000 tāra. Lamkao meishut. Section 59. Kachikathāna mei shilaga khangateiwui lam or kha khangateiwui lamli chuivāhai, sāzakahai chili lamkao meishut hoi. Hiwui shongran rupees 1000 to rupees 5000 tāra. Kalikha chikhai ram pakra hikathā, ram chikhai ram pakra hikathā chuihaiakha chiwui amanla runra. Section 60. Shimshut. Kachikathā mi akhawui or khawui shim sātānmi kahai, mei singpaphālaga shim chuikahai chili shimshut hoi. Hiwui shongran clause A li sāphalungda sāakha rupees 50,000, singpaphā kaji eina shokakha rupees 5000 kala chuitā kahai amanla runra. Mei shimi. Section 61. Kachikathā naoshinao nilala, meipā phankasang eina nilala, kamyong meishut eina nilala, shim chuikahai chili mei shimi hoi. Hiwui kashong meishut shokda khalei akhavāna kha khangai rupees 500 sangmida phannira, phamnira. Tuiyār hi confuse sai. Kha mei kashipa chiwui eina meipā phanvālaga vāsāzakha kashipa china rupees 500 sangmida phannira jidalei. Akhum 12. Pāngkat. Section 62. Mi akha eina akha kharar ngarokda pāngkā khangarok chili pāngkat hoi. Pāngkā khareipa chili shongran rupees 1500 tāra. Pāngkān rupees, okay, okay. Section 63. Hangvana or karotna tuitak tākahai chili kachikathāna makānda makhuikasang or makhanganā chili pāngkān. hoi, hiwui shongran rupees 3000 tāra. Wungnao pāngkat. Section 64. Wungnaoli pāng kashāra, pāng kaakha rupees 5000 tāra shongran. Hangvali pāng kaakha shongran rupees 4000 tāra. Phungvu mayom. Section 65. Tangkhul Naga Longwui President, phungvu, judge kala longwui kathāna akhali khangama khangazai kala pāngkakā tui matui papā kahai leihaiakha longli kachipatna da khuira, hiwui shongran rupees 7500, kathi khamā kaza shokhaiakha shongshak chiwui athishurda shongran tāra. Akhum 15. Akhum 15. Section 66. Mithit kashong. Ayur ayayāvawui makaphā apong eina sāmang sāzada kathi kasār shokkahai tharan kashong khalang chili mithit kashong hoi. Section 67. Kathiri kasang. Kachikathā mili nilala, shakeili nilala, thikhavai sāda kathiri sangkhami chili kathiri kasang hoi. Mi thihaiakha mithit kashong rupees 1,50,000 tāra, kala shakei thihaiakha shakei shongran rupees 1000, mi mathisālala khangahak zangkahai chiwui tungli shongran rupees 50,000 tāra. Miyum. Section 68. Intentionally, rin phalungda, shongrimda, maningakha ngathumda ngateida mi sākathat chili miyum hoi. Hiwui shongran rupees 1,50,000 tāra, kalikha rimarāda mathiakha 1 lakh, mamiakha awui khaleilei ngaponra. Shi longna ngaponmilapai. Section 68, miyum. Intentionally arui chi pāshokhaira. Section 69, phama kashao. Shongmei maleila kachikathāthāwui khuiphung kasā ot or lan shongrimda ngapon khuikhavai kasā chili phama kashao hoi. Hiwui shongran, clause A, shaothat haiakha miyum kashong tāra, kala ot lan chi hanmira. Clause B, mi thiakha shongran, mathiakha jine, mathiakha shongran rupees 50,000 tāra, kala ngapon khuikahai ot lan chi hanmira. Mashaola ot lan ngapon khuiakha shongran rupees 30,000 tāra, kala ot lan chi hanmira. Section 70, mithit kashong. Sāza sāmang haida kathi kasār kashok chili mithit kashong hoi. Hiwui shongran rupees 50,000 tāra. Mathiakha khamā ngahut chi sākhaman pana phungra. Medical expenses chi sāzakhami pana shokmiki kaji. Section 71. Ngashao kathat. Kachikathā mi akha eina akha tuishot akhawui vang eina ngama ngazaida kathi kasār shokkahai chili ngashao kathat or ngashaothat hoi. Hiwui shongran rupees 30,000 tāra kala shongra defendant pali shongran maleimara. Issue ngashao kathatliva shongran maleimara. Hiwui shongran rupees 30,000 tāra kala shongra defendant pali shongran maleimara. Oh, fine mang leiki kajine. Khangatei punishment leilui chang. Section 72, phāhao. Zaikhai ngā singlaga mi akhali sāmira kala sāthatra da kasā chili phāhao hoi. Hiwui shongran rupees 10,000 tāra. Yarui pāngthit. Kachikathā tuishot akhawui vang eina shongmei matheila yarui zanglaga shaomi kahai or shaothat kahai chili yarui pāngthit hoi. Hi mob murder jaorli. Mob eina mi sāthatmi kahai issue customary law li zangda lei. Clause A li shongmei phākhuilaga kala kashi shokkhangasaka mi chi phākhuihaiakha maram chiwui athishurda khangachā pāngkat mithit kashong tāra. khipāna haophok khangasakli kaji phākhuilaga, mipā chili pāngthit, o mithitwui, pāngkatwui shongran tāra kajina. Clause B, kalikha ngarakzak kahai evidence shākhi mamirar akha shongran maleimara. Clause C, kachikathā mi akhali ram kateili shongmei maphākhuila yaruina shaomi or shaothatmi haiakha mipā chiwui shimzunli ngathinglaga maram apong katei samphang haiakha awui shongran tāpamra. Kalikha shaothat haiakha maphākhuilala mithit kashong ram kha chili tāra. Clause D, kachikathāna or shangna kha makānlaga ram kateili khayom ot shaothat kahai shokhai akha maram chiwui athishurda shongran tāra. Mi akhamang akha rupees 5000 shongran tāra kala mithit kashong tāra. Kha yarui ashangvana sāsākha rupees 10,000 shongran tāra kala mithit pāngkat kashong tāra. Section 74, ngakhak kathi. Kachikathā mina awui ningli makapen leihaoda or khakla samphangda khalatta khara hoklaga kathi, zaikhai agap kateitei shichinlaga kathi kashok chili ngakhak kathi hoi. Hiwui shongran maleimara. Ngakhak kathiwui shongran maleimara. Kha Indian Penal Code wui athishurda abetment to suicide chikathā langvai, suicide li relate kasā. Hiva case khangateina. Akhum 16, lākhot. Lākhot jiakha rasa kasā. Section 75. Rasa kasāwui otsakli lākhot hoi. Section 76, ngalā hāngsang. Mayara shangwui mina mi akha kala shanao khangatei shangnaowui shangwui eina akha da rasa kasāwui tuisak sākhami chili ngalā hāngsang hoi. Mayara eina ngalāva pheipāng maparanglakha, maningakha shakzāhailala pishi pamshida kakai shokhaiakha ngalā hāngsang khani china mashun tui hāngmira. Section 77, makakham. Rasa sākhavai tui kakup chili makakham hoi. Makakham hi ngalāva shishimli sāra, kala chithang manho ngavāra. Clause A, manho hi avāvali kalikha shimtung hairasāakha anaomayara khararana khuira. Ngalāvashi avāvala ama apāli mira kajina. Clause B, vāyai rayai hi awovana khuira ngalāvawui. Clause C, zaryar hi apāna khuira. Clause D, saikazur, saikhamei hi meiphungwui nao paishona khuira. Ithumwui shakazāli hikathā hi chaka zatkhanā matheimana. Ithumwui ato aze kakhaiwui zatkhanā khangateiwui vang einala sāsāpai. Section 78, neira khamang. Makhamhailaga chiwui thili manho ngayā thā shānmithang chili neira khamang hoi. Khayat manho chiya shakzāthang sangra. Section 79, ngalā shakazā. Ngalā shakazā khangachā akha shira, kha sārai sārhaiakha sāri lolonra. Loronra. Mashimānkapai sāmingbing khuikhangayibingna ngarimra. Mayara shili taikathat sābing chi mayarawui yorlābing kala alungsābing chi kharar sā ayao sā ngayai tāda ngarimra. Alungsā hi khararnaobingna shai chi. Chieina ayar sābingna yorlāna nira chida leira, mayarashiwui. Section 80, long ngashamnao. Mayāngarokta mayarnao eina ngalānao phasā khangaso chili long ngasham wanreo kakhui hoi. Chili nao vaihailaga mayarana makhuimara chiakha shongran rupees 5000 tāra, naorui rupees 3000 tāra, ngalāvana mangakummara chiakha naoruiman mang khuilaga zathaora. Chieina long ngashamnao chi hi, shanao eina mayarnao ungshungra da maphaningla phasā ngasolaga kapharānao chilina. chili Longngashamnao da ho chine. Avāvana khuiakha chi avāvawui shimkhur sāhaora. Kha avāvana makhuimara jiakha shongran shanaopali mira. Khangasham, Section 81. Kachikathā ngalānao akhana mayarnao khani kathumli ngathumda ngasozatlaga akhon shokda nao vaihaiakha chili khangasham hoi. Hikathā shokhaiakha khangakhum lapai, shongran lapai, khanaowa mayara chiwui tungli tāra. Hiwui shongran, Longngasham shongran rupees 5000 tāra, naorui rupees 3000 tāra. Tangkhulwui achānjam tui lei. Sā khareng atamliva pharkhanaopana sākhui ji. Khava ngalā khuiliva, ngalā kakhuiliva, oh, chi maningmei de. Sā kharengliva pharkhareipa china khui jine. Khava shanaoliva khanaopana khuida. Chieina mi khangateiwui nao vaisālala naoda vāngasoakhava, phasā vāngasoakhava chi naomeithui kaji mayarpa china shanaopa chili ngakhumki kajine. Mangakhumakha shongran tāra, Longngashamwui shongran. Section 82, ngalā ngashir. Preiva akhali lāngda khangakhum chili ngalā ngashir hoi. Clause A, ngalā hāngsan zangda ngalāva chi ngakhumakha ava akhavaiva sāra. Ngalā hāngsan mazangakha thānung khareipa china akhavaiva sāra. Clause B, ngashirvana akhavaipavawui pam shimlui mangapaipaimana. Ithumwui Section 82 hina Tangkhulli polygamy hi zatngasak kaji kathāne. Legal sā jine. Chieina ithum ngalā ngashirlala mayā jine. Kha Indian Penal Code athishurdava bigamy hi penal offence ne. Thākha law na makhamayāne. Akhum 87, lāpāng. Section 83. Preigaharā sāhailaga pishi pamshida masākapai, mangakhumkapai leihaoda pāngkahai chili lāpāng hoi. Section 84, tuihat. Hilila, shim kapanlila tuihat hi lei. Makhamhailaga neira mamangranglaga, mashakzāranglakha, mayaranilala, ngalāvanilala tuingashit kakai chili tuihat hoi. Hiwui shongran rupees 2000 tāra. Section 85, lāchin. Preigaharā sāhailaga pāngkahai chili lāchin hoi. Clause A, mayarnaona chin akha a khamasai eina shokra. Clause B, ngalāvana chin akha a khamasai eina shokra. Clause C, mayarana chinhaida khamasai eina shokhai sālala shimlui mayorzāpaimana, kala phuthuiluishit akha nao leilala maleilala shimlui saikora haimira. Shanaona shimlui kat makāpai thāda kahāng. Chieina nao leilala maleilala shanaova akhashi phuthuiakha shimlui chi a makhuipaimana. Section 86, phophat. Gahara preivana mi khangateili sham sākazat chili phophat hoi. Ngasokaphili sham da shichinda lei ithumwui customary law li. Clause A, preiva khaleiya gaharana phophat zatda preigahar kapāng shokhai akha shimlui chi kāhailaga gahara khamasai eina shokra. Clause B, preivana mayarnao khangateili sham sāzat akha preiva khamasai eina shokra. Gahara khalei preivali ngapaithuihai akha chiwui shongran rupees 25,000 tāra. Chieina ishi Tangkhulwuiliva divorce tamang eina, ara lāchinlila, phophatlila, lāpāng katonga divorce thāda lāpāng hili zangserda lei. Khangatei law li eina yangakhava ishiwui hi kateokha reasonable sāmeikha da thei. Thākha ithum hili equality thāda khalei, equality before law. So, kathā khalei jiakha mayarana yonakhava a khamasai eina shim eina shokra. Shanaona yonakha a khamasai eina shokra. Kha ithum Indian court liva shanaona yonlala, mayarnaona yonlala, ngaraichāda ngayarki chithāda judgment leizarlāka. Or mayarnaona yonlaga a shokhailala, O maningakha preivana yonlaga a pāngai sālala, preivali maintenance khami hikathā hi Indian law liva sāda lei. Sārhom, Section 87, sārkahai naothei zatkahai preinaoli gaharana or shimkhurna homkahai chili sārhom hoi. Hiwui angayei preivali rinda leilaga homshok khare kum mā akha, sharuk kathumwui akha chili lāngda shimlui sharuk kathumwui akha mira. Nao maleiakha phum chifa shimlui kat naona, ana sāmira. Sārhailaga kakasham chili sārhom da kahok sāna, chi mamayāmana chi. Shat ngathān, Section 88. Prei gaharchin ngarokta khanini mayāngarokta kapang chili shat ngathān hoi. Mutual consent hi Indian law lila zang. Clause A, ngalāvana phungkharā, ngalāvana khuira. Clause B, naoshinao leisākha phakathui tharan, avāvana phachithotra kala avāvana naorui khuira. Clause C, ani pānghaira kaji theipai khavai, mayarana hangvali raivao rupees 100 sangra. Section 89, khongrung phophat. Gaharanilala preivanilala thikahai tharan kathi mashamranglakha khangateili ngakumkahai chili khongrung phophat hoi. Hiwui atam January kachāng yangra, thisham atam. Hiwui shongran rupees 1000 tāra. Section 90, meirong kapai. Ama thihaiakha agatona ramei sākahai preiva chili khangakum chili meirong kapai hoi. Hi khikha kahap maleimana. Section 91, sam kachit. Samshi kuitang kahai, phuthui kahai, maphuthui sālala kachikathā mayarnaona yangshida morshap kazat, acham aram yorzā khami, makhaning tui khamatui chili sam kachit hoi. Hiwui shongran rupees 500 tāra. Hi modesty. Hi Indian Penal Code lila modesty wui, chiwui crime chili zangra. Chikathāli kahāngna. Shanaoli sā mashatta matui zat khami kathā chi. Section 92. Shanaona ngathumda nao singkatā or nao sākatā thili naoyum hoi, abortion ya. Hiwui shongran rupees 5000 tāra, hi mayarali mira. Shongran hi ngalāva eina singtā khami anina tangkhai rip ngayarda shokra. Section 93, preizai. Kachikathā mayarnao akhana preinao akhali pāng kakā, pāng khayei chili preizai hoi. Pāng khayei, pāng kakā chili preizai hoi. Hiwui shongran, clause A, pāng kakā rupees 1500, pāng khayei rupees 500, khamarda pheipāng sāshoihaiakha chiwui athishurda shongran tāra. Preizai, preinaoli mayarnaona pāng kakā chili preizai hoi. Section 94, shanaona latuk, Section 94 li latuk, rape pa hi zang chi. Shanaona mamayāla mayarnaona yomda phasā kakhui chili latuk hoi. Clause A, gahara khalei preinaoli tukakha rupees 25,000 shongran tāra. Clause B, yarshin masingrang kaji ngalānao, minor shanao, zingkum 18 makābingli tukakha rupees 25,000. Clause C, ngalānaoli tukakhala rupees 25,000. Clause D, preinao rameinaoli tukakha rupees 25,000. Clause E, shanao akhali tukkida kasā rupees 4,000. Kha pheisābing hi ara value ngacheida ngacheiserra. Ithumwui customary law lila ngalā katuk hi hithāda fine tāida lei. Kha khangatei punishment chi kathā khalei kaji matheimana. Akhum 98. Kashuk kala khamashi thākhum. Section 95. Churmaram vahongnaobingna khalaknaobingla mashukkazā chili Thakhum hoi. Shukzā kahai hi Khuiluili, Ngakailukli, Khaireili kashong sanglaga runra. Ipai phamthatra. Tui arji saktra. Kha mashukkazā chi runra kajina. Thakhum hi. Section 96, khamasā. Kachikathā mi akhawui ot lan kateina khuikasā, singkasā chili khamasā hoi. Khamasā ot lan kashimān or kakai katek leihaiakha kakhuiapana runra. Ithumna ot khuisākida, or lan chi shichinsākida kakhui chili khamasā hoi. Section 96 athishurda. Section 97, lupā shuk. Kachikathā mi kateili atar milaga paisa kakhui chili lupā shuk hoi. Clause A, kumtar rupees 100 li atar rupees 60 atarna ava masāpaimara, atarna avali machungmeipaimara. Clause B, changtar rupees 100 li rupees 5, 5% eina zatra. Chi, ithum paisa chitarda khalei, chishotda khaleibing chi, hi lupā shukli thāda zanghaida lei. Chieina ithumwui customary law athishurdava simple interest himang zatna kajina, compound interest hi mazatnapaimana. Lupā shuk. Chieina 5% li malāngpaimana jina. Chieina kachikathā mina 5% li lāngda interest poakhava customary law hi yangkhuilaga court li vāpai, Hangvashimli vāpai. Shakkham, Section 98. Namzi kahai, tuingashit makhalei ot chi kathi khamang tungli mahāngsangla naoda kahāng chili shakkham hoi. Kalikha kashinam pa chi ramli maleisāthurakha runkapai runra. Shakkham, kathi, thikahai mipana mi ot khuihai kasā or paisa khuihai kasā chili naoda kathei chili shakkham hoi. Section 99, marao kazā. Aman maleila tolop maleila seihom kazā nao kakhuibingli marao kazā hoi. Marao kazā mili mayompaimana, yomakha yomsak chiwui athishurda shongran tāra. Marao kazā jiakha maid kathābing chilila zanghaora. Nanny kathā kha ithumva paisa misera. Chithāda arava marao kazā mi maleisālapai. Akhum 19, hanga tuikat, Section 100, hanga hokakā chili hanga tuikat hoi kala hiwui vak court fee karot tuikat vak eina vaira. Hangva langhai, Section 101. Hanga shim or karot kānshokta shim thari, lui thari, lam thari yangmikhavai hangali khami chi hangva langhai hoi. Shongva shongranna hanga or karot mashunwobing mikhavābing avavali rupees 50 each mira, Longphangli rupees 700 mira, Longreili rupees 1000 mira, kala khamashunga pali khayonna pana han kharan chi hanga or karot mashunwobingna vaosangmira kala posangmira. Hangvali kesai, hangvashimli kesai kava, hangvana yangsangkhami or evidence wui vang vāyangsangkhami judge na zanglaga vākhayang chikathā chili hangva langhai da athumli mi chili. Chieina naomeida lastly khayonna pana khamashungli mikharan chi hanmiluira, paisa shokkahaiwui thili. Hangva shongran, Section 102. Hangana khak tāmikahai, kakai, kakhai, tāmikahai makhanganā ngakaikashiwui vang lan shakei thongthang pongkakhui chili hangva shongran hoi, hiwui shongran. Clause A, hangali rupees 500 kala langhai mira. Clause B, long karot akha rupees 1000 kala langhai mira. Clause C, pongkakhui lan chi atam retmilaga mangatangkhuiakha lilam, auction sālaga khamashungpali mikara, henhaiakha hanmira. Letphen, Section 103. Makhali ali liyada kaphen chili letphen hoi. Hiwui shongran rupees 1500 tāra, thingkha shāphangā. Zatkakharat, Section 104. Kachikathā mi akhawui tungli mibingna chinkakhavai morshapda matui kazat, maningakha suising kazat chili zatkakharat hoi. Hiwui shongran rupees 1500 tāra. Hila defamation kathāna zatkakharat hila. Mithun khangapai, Section 105. Kachichāwui mithun makhaningli iwui mithunna da, kachichāwui mithun makhaningli iwui mithunna da khangapai chili mithun khangapai hoi. Hiwui shongran rupees 1500 tāra. Shimkai shimzan. Mi kateiwui shimli ngathumda vākālaga ot khali lanlikida kasā chili shimkai shimzan hoi. Hiwui shongran rupees 1200 tāra. Section 106. Section 107. Kha khangakham. Kachikathā kazāt kashi sharbor khaleiwui vang eina khali mangayaokhavai, marāzangkhavai kakham chili kha khangakham hoi. Shar kakaili rupees 200 shongran tāra. Raikan, Section 108. Sārai mirai marākhavai kala khangatei khali kala kashi mashokkhavai khamayon khangak chili raikan hoi. Raikanli mazangakha zungphung shongran tāra. Zungphung chi haokaphokli zangngaida lei. Section 109, shimkai. Leimamangli shim kakai, shim thari kaphur, lungkhor kaphur, shimthing, shimwui ot yangsaida sākakhai, sākakazam, lan sāmashat kahai chili shimkai hoi. Hiwui shongran rupees 2500 tāra kala sāshimān kahai chi ot maningakha lan eina runra. Section 110, raivao kasang. Kachikathā theikhangayi, theingasak khangai otsak tuishotwui vang, zamsam pamsangmida, paisa mida hangvali vao kasang chili raivao kasang hoi. Raivaoli rupees 200 misangra. Section 111, pam kasang or ham kasang. Khayonapana khamashungapali yonhaira da ning khangatei chili pam kasang or ham kasang hoi. Churthing, Section 112. Khali kasā yarui yan kakaibing, ning makapaibing, shimreili tuknar haida khaleibingli thing sāphutda, veirui ruitit hailaga, tui makupranglakha eina tangda narkahai chili churthing kasang hoi. Lock-up li kahai chaorle, simple eina. Section 113, shimpam shimphung. Mi akhawui lam, asān aret, khangavā shim, sāpamkhavai, sākhavai lam chili shimpam hoi. Ana shim sākakā tharan, thari horzakta pakra mashunpaimana. Hiwui tantara, shimwui tantara thari makānvāpaimara, sākāhailala tangna khana pheimihaipai. Chi shimpam, shim kasem atamli thari zangli pakra mashunpaimana jida. Section 114, 114, khangareng. Hina last verse, last section, verse chi. Kha or longnaowui shiyan chikan ngashan kala yarui zeingaruili makazanga kakai, ramkai ot kasā, hangva or karot judges na khaktāmi kahai ngakai kashi, ngakai shishon kajiwui vang eina ngahei kahai chili khangareng hoi. Ngareng kahai mi chibingli, clause A, mei mangakhotpaimara, clause B, khorkhong mangalonpaimara, clause C, mayarthuipaimara, clause D, kui mangashitpaimara, clause E, meishum mangarumpaimara, clause F, tantak mangarumpaimara, clause G, hiwui shongran rupees 5000 each kala ana athumna runkaran, mikaran leiakha chi runkara, clause H. Kalikha ngareng kahai mi or mibing china ning ngateida hamsang haoka chiakha khali longli rupees 5000 maningakha rupees 5000 each mikara, runkharanla zangda shānsanglaga, misanglaga ungzangpaira. Hina. Ishi Tangkhul Naga Longwui shiyan chikān hi section 114 mang e, laga hili zangkharanbing chi kachungkha zang e. Darkar kasā kaikha mazangsālapai e. Kha va hi 1997 wui sāhaida kachungkha vātkahaina. Awunga kaikhana hāngkha va, shiyan chikān hi Tangkhulwui customary law hi amend sāhaora, amend sāluira da ngarānda lei chi. Chieina kachungkha hi khangachei khuirālapai kachungkhali. Chieina ithumna kateokha theikharanbing chi theikhavai da video hi kasemna, nathumna ningsanglāk eina yangkhami chiwui vang ningshilāk haira. Next lila ithumwui yan law li khangarai video semlaga upload sākhavai sāluira. Saikorali ningshilāk haira.